Mayap a yabak pu. Kapabaluan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Kimuel Paulo Wahe at Miss Jamila Dizon, makatakdang kasal king September 30, 2026, a maganap The Lord's Transfiguration Parish, Elenes Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mister Jose Alberto Santillan at Miss Marjorie Laison, makatakdang kasal king September 11, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawug, Porac, Pampanga. Mister Jomar Ramos at Miss Jessica May Sabile, makatakdang kasal king October 24, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawug, Porac, Pampanga. Mister Jonathan Wedat Baltasi at Miss Katrina May Capili, makatakdang kasal king August 30, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawug, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagu na malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Enrique Sunga and family, Estelito Baluyut and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Rio de Jesus and family, Mrs. Rhea Pangilinan and family, Edilberto Manalo Sr. and family, Belinda Enriquez and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Gregorio and Erlinda Santos. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Ansing De Leon. Para king complete healing nang Elisa Oña. Para king death anniversary da ri Maria Aguyas, Valente Natalicio. Yabe tala naman pu ring kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Senior, Pasita, Christopher, Lorina, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Rodolfo, John Ryan, Alberto, Isabela, Crislin, Lilia, Toribia, Manuel, Saturnino, Enz Louis, Muhammad, Patricia, Abelino, Gregorio, Constancia, Rosalie, Hermenegildo, Sister La Purisima, Juana, Celestino, Liwayway, Crisanto Senior, Cornelio, Daniel Rey, Edilberto, Agustin, Crispina, Romeo, Teresita, Benjamin, Alfredo, Simeon, Maura, Rodolfo, Roel, Carlota, Sunny, Christopher, Joey, James, Christine, Ramil, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia king ika-18 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Keting Ebanghelyo damdaman tamu, pawaga na ning Ginu king ing milagru na e magumpisa king ala, nune ketang dimut, ketang karamput, ketang ditak. Idaun tamu kaniting misa nanu la man detang ditak at kakaramput king bie, at ing Apung Ginu parakalan na. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kabe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mantabe ka karing talasuyu mu, at pagkalub mu ing mandatilang pakalulu mu karela. Ngening matula rang kikilalanan king ika ing miglalang ampon ari ra, ibayu mu kekami ing obra ning pamaglalang mu, at papanatilian mu la ring kalam ning pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana pang magsalita, meko keni, lumapit kayu king danum, ikayung sablang kakau. Agyang ala kayung salapi, meko keni. Meko keni, ikayung alang salapi. Sali kayung trigu at mangan kayu. Wa, meko keni. Minum kayung alak ampong gatas, ala kayung sukat bayaran. Libre ngan. Bakit paigastus kayu king e makakabsi at gastusan yu la ring penakitan yu karing bage e makapaldan? Makiramdam kayu, makiramdam kayu king sasabian ku, at makapangan kayung masalese. Mipaldan kayung mangan king manganyaman a pamangan. Tingiran yu ku, lumapit ko kaku. Pakiramdaman yu ining sasabian ku, ban lambayan ing bie yu. Kambe yu, mitatag kung kasunduan alang kapupusan, a manalumpakan karing kalam a mipangaku kang David. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Ing Ginu mapamakalulu ampong maganaka ya. Mabagal yang mimua, king lugud kipnuan ya. Ing Ginu mayap ya lub karing sabla, mapaglunus ya karing sablang lelangan na. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Ding mata ring sabla lelangan, makadangat la keka. Ban king panaun a makatuldu, ibie mu karela ing pamangan da. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Makatuliran ya ing Ginu king sabla rang pamirapat-dapat. Darapat ya pauli namu ning lugud na. Malapit ya ing Ginu karetang sablang mamaus kaya. Karing sablang mamaus kaya king mipnung katapatan. Bubuklat mu la ring palad mu, ding sablang mabie naman, mikakapwan la king makakabsi karela. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, ninu pin mu ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o kaya ing kamatayan? Ali, uling karing sablang kapagsubukan a reti, atin tamung ganap a tagumpe king uli ning upaya nang Kristong linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king ni ing ari ring pamuntuk, ni ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ni ring ating kayupayan, ni ing banua king babo, ni ing labuad king kalalalaman, ni ing sanu pa mang bage melalang, e ra katamu bitasang malyaring ikawani king lugud ning Dios. Lugud a masalang miraras kekatamu king pangayagum tamu kang Kristong Jesus a Ginu tamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang tinggap neng Jesus ing balita tungkul king kamatayan nang Juan a Maminyag, meko ya king lugal a ita at sinake yang bangka. Minta ya king makailang a lugal, a nung nu ya makapagdili-dili kabe ring keyang alagad. Dapot abalitan da ring tau iti, at ibat karing miyayaliwang balen linakad la ba reng panalukyan. Inya inyang kukuldas ya king bangka i Jesus, disnan na la karin ding tutung dakal a tau, at pepakayapa na la ring karelang masakit. Inyang mabebengi na, ding keyang alagad lepitan de at ngara keya, "Mikeke la ngan ing lugal a iti at mabebengi na. Palakwan yu na la pu ring tau, balang mamunta karing pakalapit a baryu at sali lang apangan da." "E la kailangan mako," nganang mekibat Jesus. "Ikayu mismu, dinan yu lang apangan da." Dapot ngarang mekibat, "Lima la mu pung kapirasung tinape at aduang asan ding darala mi." "Idala yu keni," nganang Jesus. Inutus nang paluklukan la king dikut ding tau, kaybat kinua na la ring limang tinape at ding aduang asan, tinalanga ya banua, at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape at binie na la karing keyang alagad, at ding alagad pemie ra na la man karing tutung dakal a tau. Mengan la ngan ding sabla anggang bisa la. Kaybat ding alagad tinipun da ing mengatagan, kinatmu la ring 12 kaing. Ding lalaking mengan angga lang 5,000 katau. E la pa kabilang kareti ding babai ampon ding anak. Pakabalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. O, malungkut kayu. Mesambut ta na ne. Mesambut ne ing manibaug. Atin pang tawa. Atin pang tawa. So, pintalan da kayu, biglat keng ref ku, siguradu atin makaplatitung minutu. Ne? Atin pung maka-styro, asadu, ne pu. At kaybat mialiwa pa, kapirasung leche flan, makanyan ya itang fruit salad. Pero, e ala. Atin. Ditak ya mu, ne pu. Yapin, atin pang tau, apo, atin, ya pung manyaman yan. Potang yari na ing piyesta, kantamu panilintunan itang tagan-tagan. Tsaka ka man ding lenasing madakal a bawang. Ay, Ginu ku. Kanyaman, mera, ano, pulakwan da la ku yata, e. Kaluguran kung kapatad, itang ditak, ngaku pin, e ya ala, maralas. Kutnan da kayu, atin ko pera? Ala, ngara. Pero kapkapan mu la, atin lang 20, atin lang 10, atin lang barya, ne pu. Maralas sabian mu ing ditak, ala ne, babaliwala mu ne. Pero ing binaliwala mu, neng kai, tune yang mawala. Halimbawa, nangulam yu pota, nangasan yu pota, ala ke pangasan, ngana. Pero atin lang pabu, pabuk la ta sardinas, pabuk la ta Century, pabuk la ta Maling. Yan, atin ka. E mu sabiang ala. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin kekayu, ing ala, sung binaliwala me, tune yang mawala. Ing ditak, ing dimut, ing kakaramput, atin ya. At neng kai, keni ya magumpisa ing milagru. Maralas keni ya magumpisa ing milagru. Mengari king Ebanghelyung dimdam tamu ngeni, dening dakal a taung tutuki kang Jesus a pepakayap na karing miyayaliwa rang sakit, atyu la pa murin, nya nanu ring sabi ra reng alagad, "Palakwan yu no pu, balang makapunta karing makalapit a baryu, makasali lang pamangan da." Pero nang utus ning Ginu, "Ali, e yu palakwan, ikayu mismu, dinan yung apangan." Kaba pung babasan king Ebanghelyu, peyaus ku pansin kanta, "Ikayu mismu," ngana, "dinan yu lang apangan." E na mu sinabing, "A, makanyan, o aku nang bala, yu na pigaganakan yan," ngana. Ali, "Ikayu mismu, dinan yu lang apangan." Nya ing pakibat da reng alagad, "Ginu, ing daralan tamu lima la mung tinape at duang asan. Tantu no mu managyu karening karakal a tau ngareni." Pero always remember that miracle happens out of something, not out of nothing, ne pu. E makapagmilagru ing Apung Ginu nung alang ala. Pero nung atin, agyang ditak, agyang kadibut, kakaramput, kenya magumpisa ing milagru. Maralas kasi, ing metung a karanasan tamu, potang ditak ya mu, "Karitak na namu, dinan da ka pa," ngamu, ne? "Ay ba," ngamu, "kaku ya ini, kulang ya pa keng pamilya ku ini." Pero lawen me ing milagru ning Apung Ginu, ali, daun me yan, ibie me kaku. Ing ditak, dakal ya. Ing ditak, managyu ya. Ing ditak ning kai sumobra pa. E miyasa pagkaibut. E miyasa na sasarilinan. E ya mu sana keka. Kasi ning kai, bala tamu, potang ditak nya mu, potang magisan ya pa, potang mawala ya pa. Ining ditak a yan ning kai mangapamulala ka king pwedeng malyari kaniti. Kilala ye pu i Alex Ayala? Hey! Lupot ituran da na aku. Ita pung sisikat a tennis player, Pilipino yan, e pu. Napu nata itang laban na, biru 5-1. Kuan ya pa. Pero, e sinuku, ne? Bandang tauli, niratsada ya pa. E ne binaliwala itang 1 na, bandang tauli, minyambut ya pa, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining hamun ning Apung Ginu kekatamu. Maralas naman king bie, e naman talaga sapat ngan ing e gana-gana, e. E gana-gana, balamu, it's a feeling of kulang, ne? Mapag-aral kang anak, sapat la reng pera mu? Kulang la. Pero bandang tauli, mag-graduate ya. Mekapayari ka. Manang milyari ita, kasi itang dibut, dinwang mu keng Apung Ginu. Saka mu sinabing, "Lord, ikayu na pung bala." Makanyan ya pin ing bie, ne pu. Neng kai agyang keng relasyun, miasawa, sabian na, "Among talagang ala, pade keng mipate, e na ke talaga mikasundu, ay ala nang malyari kekami." Potang kutnan me, e mu ne kaluguran. Liku ne among, yan ditak. Ditak. O ita, mag-umpisa ketang ditak a ita. Itang ditak a ita, mekad, ya pu ing misadsad keka. Makanyan mu naman pu neng kai, potang traffic, alimbawa, anyang piyesta. Nung e na ka laus lub, ngara reng kapatad ku, e da na ka datangan. Uling pinalapukan nung oras, keni na pa king Holy Mary. Sipan mu, Holy Mary pa. Pero, dintang la, ne pu. Itang ditak dang pasensya, misadsad ya rugu, ne pu. Yang makanyan ya naman ing bie. Neng kai, ditak nya mu. Pero, ing ditak a yan, idaun me keng Apung Ginu. At kaybat, ing ditak a yan, isadsad na ka. Neng kai pu, pitatakutan tamu, ngaku pin, nung ditak ya mu. O saktu nya kaku ini e. O kaku mu, kulang ya pa ini e. Pero ustung binye me, dinake me, mangapamulala ka, lawen mu keng ebanghelyu. Lima lang tinape, at dua lang asan, pilan ing tagad? Aku nata, e la makiramdam e. Lima lang tinape, at dua lang asan, pilan lang mitagad? 12 kaing, ne pu. Anya ing deg lang ini, 5, 2, 12. Ali, aku kanta. Pero, lawen me pu, ketang limang tinape at duang asan, atin pang mitagan. Anya e katatakut midadake. E katatakut agyang karamput nya mu, dimut nya mu, ibie me pa, idake me pa. E katatakut kagisangan. Uling keng Apung Ginu, e ka kagisangan. Basta dinaun me kaya, Binie me o ining depatan na limang tinape at duang asan, pepasalamat ya king Dios. Ikat na kaneng kaing dinalan at duang dalan. Ginu, tepalibu ini, nga mu, ne? Mag-complain ka pa king Apung Ginu. Pasalamat ka, agyang dibut atin ka. At neng kaitang kekang dibut a ita, mangapamulala na ka mu king milagru na ning Apung Ginu. At neng karayudas na keka. Itang ditak a lugud mu, mangapamulala ka bandang tauli, maging kang kalugud-lugud karing aliwa. Mangapamulala na ka mu potang mebug ka sumaup, sabian mu ala ka, pero karakal da pala reng asopan mu. Pinili ke pu ining stola ku keng pu kasing Martes, fiesta nang San Juan Vianney. Feast day mi pu ikaming diocesan priest, ne pu. Pero nang sabian da kang Juan Vianney, kalambat na pu seminaryo, e re mipasar-pasar, e re mu ring ordinan. Bakit? Ala ya kanung balu. Maklak ya buntuk, ne pu. Pero bandang tauli, anyang miordinan ya, deng egana-ganang tau lalapit la kaya to confess, ne pu, uling he's a very good confessor. Metung yang matinakan king pamamie, makausukan, counseling, ne pu, ne, kabiasnan. Anya pin, itang sasabian mung ala, alang balu, e tutu. Bandang tauli lawen me, metung yang santu at patulunan mi kaming pari. Kaluguran kung kapatad, that's God how works, ne pu. Makanyan yang manigobra ing Dios kekatamu. Itang ditak, itang dibut, itang kakaramput, e me babaliwala. Gamitan me, idake me, idaun me keng Apung Ginu, mangapamulala na ka mu, bandang tauli atin palang milagru, at yang manyadsad keka ing dibut a yan. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King pamamilatan ning dakilang propeta i Moises, pepakane ning Dios ing keyang balayan king ilang. Ing Ginung Jesus, ing propeta ding sablang propeta, pakanan ne ing keyang balayan kapamilatan ning sarili nang katawan. Manalangin ta king Dios para karing kekatang pamangailangan at ngatamu pung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ban ing banal a kapulungan, parati yang maging santungan, nukarin ding daranup king espiritualidad, makatupal lang tune makakabsing pamangan ning kaladua karing amanu ning Dios at karing sakramento. Ngatamung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ban ding pamintuk espiritual, ing Santo Papa, ding obispo at pari, kalupa nang Kristo, lawen de ing balayan king mipnung lunus, ampong alang kapaganan lang sumuyu karing pisikal at espiritual nang pamangailangan. Ngatamung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ban ding pamuntuk ding bansa at gobyerno, laganas dang ipamie ing pibandian ning balen, kapamilatan ning programang makakayun, masusukat, makalantad, mayayakit resulta, ampong makapakibat karing tune pamangailangan ding memanu. Ngatamung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ban ing kekatamung komunidad keti parokya, panandaman da ing makasno lugud ning Dios, at uli ning iti, manalig king alang nanumang makapakikawani kekatamu kaya. Ngatamung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ban ikatamu ngan ing katawan nang Kristo, malugud tamung midaun mangalating regalu ning panaun ampong kabiasnan. Magtiwalang ing Ginu parakalan na iti para king ikakayap ding dakal. Nga tamung manalangin. Ginu, tingiran mu ing aklis ning kekang balayan. Ginu, ipagkalub mu kekami ing pamanlastas king kekang kaburian at pamalak. Parati ke sanang lalapit ban mipasiknangan king pamangan at sidya mu para kekami. Ikabus mu ke sa king sablang pamikasala, angga king miras ke siping mu king ligaya banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, malugud mu lang pabanalan deting ain a yayampang mi keka king pamandingap mu king banal ning daun, king espiritu ampon katutuan, papalyarian mu kami namang maging metung a alang anggang daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili. At king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa miririnan kami na manwaga tungkul king bie alang angga. Ngening atsu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu, a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi king ing misteryu ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka at kambe ring anghel, papasyag mi ing parangal keka at ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anting metung a familia, maus ta king malugud a Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan keti king yatu at king banua, mipamintuan king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa misan-san angga king bie alang angga. Amen. mangan, nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aruga. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, antabayanan mu kami sana king alang kupas mung kasaupan, ikaming birian mung mibayu sikanan kareting maligayang kalam. Ngening e mu kami pagkaitan king pali ning lugud mu, pagkalub mu naman sana king maging karapat-dapat kami ngan king alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Milabas ne naman pu ing fiesta, nya king lagyu na pu ning mabilug a parokya nang Apung Nasyu, karen pung egana-ganang parokyanos, dakal pung dakal a dakal a salamat. We deserve a clap ne pu, a warm round of applause. Dakal pung dakal a salamat king matagumpe at makabaldugan a fiesta. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.